Mae gennai special guest eleni yn dathlu'r Nadolig ffoni. Pob lwc i fi a'n rhieni, mi fydd hi'n wyrth os nawn ni oroesi. Ai hwn fydd y dolig gweitha Duw a Mae fy Uncle Daniel yn dod i dreulio'r Nadolig ffoni. Mae wraig o wedi wadael, a diom yn cael gweld ei deulu. Ai dyma'r Nadolig gweitha Duw a wyr, parti tric Uncle Daniel, da chisio gweld eliffant, troi ei bocedi allan, cyn iddo ddychryn y plant. Di Daniel just cael gadael, smalio cysgu ar ôl ei wlyf. Chwrnyn y trwm a'r hechyn drymach, mae o di callu yn ei sedd. Ai dyma'r Nadolig gweitha Duw a wyr, mae o'n mynnu gwylio'r Queen's Speech, a trafod Brexit efo'r gath. Calw pawb yn snowflakes, achos bo' nhw ddim yn meddwl rhan fath. Mae rhaid i oddef Uncle Daniel, mod i wir ddim yn keen, os fasa hi ddim yn ddolig, sa fo allan ar ei dyn. Mae o di sbwylio Nadolig arall i